Solchahte bung 2. Lhagao Theng hung kum. Chang 1. Chuin Pentecost ni ahung lhung tan ahile, abonchauva mun khatna umkhom ahiuvin. Chang 2. Chuin phulou helouvin, vana konin hui hattah nun gin bangin ahung gingin, atounau in chu adimsoh jengin ahi. Chang 3. Chuin meikong bangin lei ahung kilah in, akikhen jal in, aluchung cheh uva achongin ahile. Chang 4. Amaho Lhagao Theng adimset tauvin, Lhagaovin aseidohsah bangun pao chom pao chomin thu asei pan tauvin ahi. Chang 5. Hichea chu vannoi leiset gamtina, chitin namtin lah a kona hougut Juda miho Jerusalem a aum lai u ahi. Chang 6. Chuin chuche hugin chu akijah phat chun mipi ahung kikhomun, amit akipin ama ama pao cheh a thu kisei ajah jeh u chun alung kichih lai jengun ahi. Chang 7. Chuin amaho chun adatmouvin, kidang asauvin, Veuvin, thuseiho hi abonchauva Galilee gam mi hilou hiuvam? Chang 8. Chule i ati le eihon amit akipin ipenna gam cheh paova thu kisei ijah u ham? Chang 9. Eiho lah abang Parthia mi, Media mi, Elam mi ihiuvin, abang Mesopotamia gama cheng, Juda gama le Cappadocia gama cheng, Pontus gama le Asia gama cheng, chang 10, Phrygia le Pamphylia gama cheng, Egypt gama cheng, chule Cyrene gam vela Libya gama cheng ihiuvin, abang Rome-a kona hung kholjin Juda ho le Juda chonna chon ho, 11, chule Crete mi le Arab gam mi ihiuvin, ahivangin eima pao cheh a Pathen thilbol loupi thu asei u thakhat jah in ijauve, atiuvin ahi. 12. Chuin abonchau chun kidang asauvin adatmo lheh jengun, itina ahidem, tin khat le khat akidongto tauvin ahi. 13. Ahivangin adang ho chun ajon taijun, hite ho lengpi ga twithah khama hiuva ahi, atiuve. Pentecost nikhoa mipi maiya Peter thusei. 14. Ahin Peter 11 chutoh adingin aw sangtah in asamin ajah uva, Juda gam mite le Jerusalem a cheng ho, nanghon nabonchauvin hiche hi heuvin, chule kathusei lungna changin ngaijun. 15. Ijeh inem itile, hite ho hi nangho ngaito banga lengpi twi khama ahipouve. Twi hi vai ahi nalai bouve. 16. Ahin hiche hi Joel themgao sei chu guilhunga ahibouve. 17. Pathen in ni nunung le hiti ding ahi, mi jouse chunga ka lhagao bunglha ding kahi. Chule nachapateu, nachanuteuvin lhagao thu aseidoh dingu ahi. Chule nalhangval hovin mu anei uva, na upa hovin mang amat dingu. Chang 18. Ahi, hiche ni teng chule kasohpa ho le kasohnu ho chunga jong ka lhagao bunglha ding kahi. Chule amahon lhagao thu aseidoh dingu ahi. 19. Chule leiset chunga vana thil kidangdang, chule noi leiset a melchihna ho, thisan, mei, meikhu kamusah ding. 20. Nisa thimsoh a, lha thisan soh ding, Pakai ni loupi tah le minthang tah chu ahung lhun masanga. 21. Chule hiti ding ahi, koi hijongle Pakai mina tao chan chu kihuhhing ding ahi, ati. 22. Nangho Israel mite, hiche thu hi ngaijun, Nazareth Jesu Pathen in amanchah a nalah uva thil loupi bol le thil kidang chule melchihna ho abol a kon chun nangho dinga aphatsah, aphotchen sah ahi. Hichu nanghon naheuve. 23. Ama chu Pathen in ageltohsa le ahet masatsa bangin pehdoh in aumtan ahile, nanghon dan neilou ho khut in thingpel a nakhenbeh un nathat tauve. 24. Ama chu Pathen in thina in akan chu asutlhap peh in akaithou tai. Thina in ama chu atuhden hoi ahilou jeh chun. 25. Ijeh inem itile David in ama thudol chu aseijin, Keiman Pakai chu kamaikoh a kamu jinge, ajeh chu keima kalon louna dingin ama kakhut jet lama aume. 26. Hijeh chun kalung akipah in chule kalei athanome. Chuche kalval chun kaphe jong kinema cholnga ding ahi. 27. Ajeh chu nangman kalhagao thikhol khula nadalhah lou ding ahin, namitheng chu mun mangsah lou ding nahi. 28. Nangman keima hinna lampi neihetsah ahitan, namaisoh-a kipana neidip ding ahi, ati. 29. Sopite ho, iphungbulpiu David thu hi olmo louhelin najah uva kasei theije. Ama chu athin akivuijin, abuikhu tugeijin ilah uva aum jinge. 30. Ama chu themgao ahi jeh in Pathen in ama taiguiya pengkhat alaltouna atousah ding akihahsela athutep chu ahen. 31. Chutia chu khonung thu ahet masah jeh chun Christa thokit ding thu aseijin, thikhol khula dalhah danin aumpoi, alongin jong monmangna amupoi, ati. 32. Hiche Jesu chu Pathen in akaithou kit tan, ahettoh a keiho kabonchau kahiuve. 33. Hijeh chun Pathen khut jet lama choisangin aumin, athutepsa Lhagao Theng chu apa konin amun, hichu ahin bunglhan tua namu najah u hi ahi. 34. David chu vana akalpoi, ahivangin amatah in hiti hin aseiye, Pakai chun ka Pakai jah a kakhut jet lama tou jingin. 35. Keima namelmaho nakeng chotpha kaneisah masangsen, ati. 36. Hijeh chun Israel insung mi jousen kichen tah in heuhen. Hiche Jesu nanghon thingpela nakhetbeh u chu Pathen in Pakai le Christa a atun ahitai, ati. 37. Amahon thu hicheng chu ajah phat un alung u hema kisun abangin Peter le solchah dangho jah a, Sopite, i kati dingu ham, atiuve. 38. Chuin Peter in ajah uva, Nalungheijun lang, chonset suhbeinan Jesu Christa minin nabonchauvin baptize chang cheh un, chule Lhagao Theng kipea hi nachan ding ahi. 39. Ijeh inem itile thutep chu nangho ding le nachateu dinga chule gamlatah a umho, Pakai i Pathen un ama henga akou dingho jouse dinga ahi, ati. Chule thudang tamtah man ahettohsah in atilkhouvin, tulai khang lunggilouva kon hin kihuhdoh un, ati. 41. Chutah chun athujop chan chu baptize achang tauve. Chule hiche nilele chun amaho chu mi 3000 jenin abe tauve. 42. Chuin amaho chu solchah ho thuhila jong, kithokhomin jong, changlhah semkeh in jong, taovin jong gunchu tah in apangdet jing tauve. Jesu tahsan ho akimanchah dol. 43. Hichun amitin akicha tauve, chule solchah ho chun thil kidang tamtah le melchihna abol tauve. 44. Chule atahsan jouse chu aumkhomun, thil jouse neilhangin aneijun. 45. Chule aneiyu athilkeu u ajoh un, abonchauvin angaichat akintoh khambep cheh in akihom jiuvin ahi. 46. Chule niseh in lungkhat tah in houin a gunchu tah in aumdet jingun, a-in houva changlhah asemkeh un, kipah le lungkhat sehpon an ane jiuvin. 47. Pathen avahchoijun, chule mi jouse lungdeijin aumun ahi. Chuin Pakaiyin huhhinga umho chu niseh in amaho a chun abe jing tan ahi. Pathen in athu ngailha ho jouse dingin phatthei boh peh tauhen.